Paɣa ŋɔ mini bɛ shɛm maa yaa, ŋun suhu ni tooi gbaai nir kam. Hal do so ku be biɛhigu puuni ka a kul nya o, ka ku saɣi ka a dapali kul o, o ka hal suŋ. Din tooni ka o diri binkpɛma, din tooni ka o yi n-yɛhili n-gari o nimmaŋtali. Paɣ ŋun mi baɣa kani, doo n-daa kul labi paɣ ka o mini o beni yuun gbaliŋ n-kpahim tab sambani ni ka nyaɣisim kul beni ka bɛ bɔri taba n-niŋ amiliya ka bɛ ʒini paai chira ata ka zabi woli taba. Boli tahili na. Di zuɣu din tooi niŋ ka ba maa ŋun nyɛ doo maa ni chani yɛltɔɣa shɛli o ni mali hali shɛli maa, o ku tooi gbubi paɣa ka yihira o ni. Ka saha shɛli kam ka bɛ yɛn kariti o dapala ni o di kuli do so ka ka yɛlimaŋli. N yɛrami, ti yɛn chɛ ti bihi ŋɔ ni bɛ piim bɛ suhu ni bɔri dab shɛba. M ba pira, n yɛmɔro nyimmaŋmaŋa yɛl shɛŋa ti kanna, di ku niŋ a nyaɣisim. Bɛ daa na ku gbahi paɣiba n-zaŋ li tiri dabba la, bɛ yɛn ni bo ni bɛ ti yɛn ni bɛ piim bɛ suhuyubu na. Ka bɛ ni piiri bɛ suhuyubu maa na, a bi nya bɛ ni yir a. Ka doo kam ni tooi gbubi paɣa, di kuli ʒimi ni a yuli kuli be a tooni a ni tooi gbubi paɣa, naɣila ŋun mali di hankali, ka o daa nyɛla jɛrigu jɛrigu. Di zuɣu ka saha shɛli kam ka a dapali yɛn bɔri shɛli ka a saɣi ti o, ŋun na ka hankali maa. Di zuɣu ŋun ni tooi mi la o ni bɔri shɛm maa viɛnyɛliŋga m-bala, baa nyɛŋ ni pun mali hankali maa ka a baŋ dapali a ni bɔri shɛli ka viɛnyɛla m-bala. Ɛhɛin! A ni tooi nya ka a dapali kuli darigi deeg o kpee bini ka kuhira ni ŋun bi ni nyɛli ni o ku lan zaŋ ti o. A ni niŋ hankali maa, a ku lan saɣi chaŋ ti fa zo bini ka yi naai bini bala ka kuhiri di zuɣu. To di zuɣu bia ŋuna bee paɣa ŋuna ŋun tooi bɔri do so daadam mi suhi ti gbaai binshɛɣu, di chɛmi ka o hankali biɛla tumdi tuma. Di zooya pam ka nir so ti ku gbaai binshɛɣu hal nti paai luɣ shɛli o hankali biɛla tumdi tuma. Di zuɣu nyin ni nyari shɛli ka yɛr o maa, din tooi niŋ ka ŋun bi nya li. Di zuɣu ŋun kul nyami ka o daliri n-yi polo maa, ka binshɛɣukam zaa din bi nyaɣisiri n-nyɛ salima. Di zuɣu n yab muri o daa wumla bipuɣimbila noli, amaa o daa bi wum ba ni ma maa gba zaa noli bɛ daliri ni nyɛ shɛm. Din tooi niŋ ka a wum bɛ zaɣ yino kam noli ni bee ka daa nya do so o ni kuhiri doli maa, n yab muri o ka a gba di pahi bia maa ba ni o ma maa zuɣu ka bɛ yih o ni. Daadam kani yɛn dɔɣi bia ka ti nya bia din viɛla. Zuŋɔ, paɣiba ku chaŋ ti zaŋ dabba na ka bɛ saɣi ti ba ka chaɣ dabba maa yina ti bo ba, amaa biɛɣu bi neei ka o yi. To di niŋ ka di nyɛla ni na so n-zaŋ o ti lala doo ŋɔ maa, ka biɛɣu bi neei ka ʒii maa bi nani, o kuli lan naai maa yiŋ bee o kuli ni o ba yiŋa. Yɛlimaŋli di biɛri pam ni a di wahala wumsi bia ka ti zali o salima ka o bi saɣi ti li. Di biɛri pam. Bia wumsibu bi niŋ alaha ni a wums o.